สวัสดีบ่าឥឡូវនេះគឺម៉ោង 4:15 នាទីគាត់គាត់ទៅលេងឯងបាទមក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 
con hồ mày rồi chỉ có bút thôi bút mày bút mày em đã cú đây thì đã cú rồi để đội giang scop scol đi vậy chai ní chăn ní cho lom như luôn dạ nhìn còn sạch นี่นาเรดนี่คือจะเป็นโอมวยได้ยืนเยี่ยมที่ดำเนินคำสั่งเตือนการเตรียมวิเฮียบาปราสาทเตรียมวิเฮียจับตะปอนตะปอนอะไรนี่ยึดกัดมาดอกลายบิดโอได้จบจบไปเรือล้านในคังสกุลดอสกุลเฮยยืนจบเตยจะสั่งแม่จะสั่งล้านในจะสั่งเหมือนเดิมไฮไลน์มาวิ่งยืนตัวเตี้ยนะฮะในเรือล้านโดยซาแต่ดำเนินกับออยเปรียยืนวิ เวียแกท่าท่าเคยไปเวียจังยืนชลิดไปเพื่อดำเนินกรรมสารให้อาหารในเรือล้านแต่ในปีนี้คือจบจะสั่งว่ะให้บงโอนคละมัดแผลคละนั่งกอดตือตือไรยามาดบานอะไรนั่งเมียนมาดำไปยืนติงตุ่มหนึ่งไอยาฮาสมรรถติงเซิงได้ยืนจองยามมากว่ะนี่คือนานๆเฮลโลนานานี่คือออนตะว่ะเอาออนออนเดย์จมออนออนเดย์ให้มันไต่กลอยมดยืมมันมาดอลรุ่นนี่ในเรือล้านโดยช่องบานจุดเดียบมดมันจังว่ะ คือยังตัวเตี้ยนะฮะในเรือลานมองงานนี้งานงานนี้ตาตำรวจมาคุยกับเปียปูม้าเนาะออดทอดเลยออดเลยบ่าให้ในเรือลานนั่งก็มีนบอบองคลากรดเก่งโดยซาแต่ยังเขาปีบลำม้อหอด เนยยืดก็งอยเกยเนี่ยบางชั้นเพลย์นี่แต่เพลย์ยืดทรวบตือทรวบคืนเนี่ยยืดก็เกยสมระเซินบันเต็งมาดอลก็บานมาดอลเนยกระโปรงท่อเปรียบเฮียบ่ะคือนี่คือเปรียบเฮียเฮ้ยมาดอลยืดมาดอลกับไรรีสอร์ทนุ่มตะแบงจีกับไรยืดเถอะสนะเนยชั้นยืดบารีบจอมตุกไอวันเนยขนมนึงบารีบจอมตุกไอวันตุกด่าเฮ้ยยืดทอรูปเลี้ยงเต็ง บ่ตอมาทิศบ้านยืนเชียงดำนาเตอร์บ่ตอทิศจังจังนั่งทาบ่ตอทิศยืนแต่นะบ่ส้มเชียงตุสนาบ่ตอตะกอกนี่โดยบ้านจุ่มเรียบจูนจังคือยืนเพื่อดำนาเตอร์ตามเพลย์แซมในคางเปรียวเฮียนั้งให้บันเต็งมาทิศยืนมาดอพนมมวยกับให้ทาประสานเปรียวเฮียนี่คือจีประสานเปรียวเฮียบ่บ่บอลเมื่อรุ่งเรียงจังให้ยืนมาดอเนื้อกลายตีเลียนมวยได้เกะดะจอดลาน บาดจอดลานจังตื้อนอมนี่จบบอดได้บอดชื่อไงจังตื้อบ้าขณะนี้กรมบุคลากรในกรมในกรมในบ้านจุดตื้อไปยากาในทีนี้มีสิทธิ์เพียบก็ได้มันติดในเชิงนุ่มนี่บอดได้ยังลังเลือมันต้องแต่ยังไม่เหมือนนะคงได้เรียบจำตื้อรอกลายยำมาฮะ ลายยำบายหายตำราบันติ๊กบันยังเมาตีนิ่งเว้ยเมาตีนิ่งไปยังจัวล้านจัวล้านติงสบดนึกตัวดำน้ำก็ต่อเป็นลูกนกบาดด้วยบานลูกยิงสบดกอดบานจมเรียบจูนจังมนมันคือยังเรียบจอมตุกดะจอดลานกรงยังในชีตื้อให้ยังเตรียมติงสบดดำไปชีจีลานติดอับบอกเกกิจูนตื้อให้ในนี้คือปฏิยาการมวยดอลอ้อในชีจึงนุ่มบาดยังเรียบจอมตัวเตียนหาไงตรองตะออกนี่ ให้มีการถอดรูมีการจะใจเลี้ยงกุมซาในจังเตอร์กรองปฏิยาการกรองดาวมลบเชื่อมลบดาวเชื่อโดยจังไปใช้ในบงองค์เคยมองรูปนี้จังบ่าสบายเต้บายเจียนุซาวรีโดกมรอมวยเราเพียงกรมกางเงียรวมกรมกางเงียในเมกงยูทาวเวอร์บ่าจังอะไรนี่คือจังบานลาโรจนหายบ่าพิกาบลาหายนี่คือตัดเพียบเพลย์ลาองตือพนมเปรียวเฮียแบบซาเปรียวเฮีย บ่าเนี่ยเคยนี่เพลย์นี่คือตือหายบ่าเพลย์บอดแบนจังโดยซาเยิงบอดจ่อบอดล่างนำไปลาพนมกับออยเบียเจ้าคลังเปียจังอะไรเรียงเวียงจ่อเวียงลาบอดแบนยังไง
tới đó con chơi cầm play đầm bay ơi làm xèn xèn chiếc nhà tham liên lan lan cầm ơi dương và chiếc nĩa bộ play ní cứ chọn khăng mệt tên đời xa dương ở ban thọt ở lục ất thì quên thọt ban play thầy đá thầy chân thế ní cứ lan mà lan nôm ấy và lan từ lớp nôm nôm phèo hiệp sát phèo hiệp và ní bông ôn đẹp lọp ban từ khăng sát phèo hiệp bông ôn mưa tết đăng thảo play ní cứ chụp play lan hay thời dương lần đưa mưa lưa chứ ngọt ấy thì đôi chia rom dương sờ bay sờ sải thom đá có vấn thế sờ mép bông ôn đè cùi cồi và nhẹ sạch mồng và dây tứ bạn nó bò dài ở rom pin nắng ni lâu nghe bạn nè nè khơi nhé chùa và nè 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 khơi nhặt phin đại dương bông ôn khơi nhé và mưa tới đôi dây chứ là thọt ní dương mình ban là bắt tay tay bờ sân chỉ bông ôn mưa tua là ban đang tham việc của bà rom vì giang mày tay sờ bài hay người ta vẫn chưa chạy từ lưới từ công hay chưa chạy từ lưới sờ bài cam lan nó kế bị ở rom mày mà này lời ní như ban mà đòi lưới cái bùn nôm mấy và nôm bờ sạt bèo hiền nưng tay tiết như ban khơi như tận kiệm rôm nơi lưới nôm bờ sạt bèo hiền nưng và hay cục kia nưng có phơi đầm nào tới giang sờ bài miến đôi chia đột thực sót miến nôm nếp xinh xinh là bây giờ tua tiền cả nông ca tôi đồng nào hay miếng băng chát miếng ấy kiểm rõ khá nìa và địa mũ bia ấy dân thầy hay mà ổn ổn đếch kinh lộ bát này miếng ấy của bác bà bây con lăng hay chia mặc lô bì lô bây lô nhấn tục chắc cả hạt bàn cả đàn ngày chạy bà ní tự tập hiếp này lưu phân bộ cô á cho lòm phân bộ cô ấy ná đây bà sát bèo hiếp bà khơi nhé bộ ôn đại ban từ mà đòn hay tại ban thọ rụt tục thọ video tục ảnh mưa video ní hay còn nực hình làng vinh thả ú bà sạt bèo hìa ná dương từ lên bà chỉ kê mà rô đọc mai bò dương nè khinh bà sạt bò ran đang rộp quan năm ná hay để dương mưa bò sạt từ sợi mưa tại bà sạt bèo hìa đang ngày bà ní cứ tua bà sạt bèo hìa đại dương mưa tới khinh bà sọ đập năng bạ bậy khla chẳng từ ở nhà ôn ọt đệ chôm ôn ọt đệ bà mưa bạn gia cả nơi lơ bà sát sát đấy bà sát và mưa tới đôi chia cụ ơi sờ lanh dương miên mô tận nạp hiếp đè dương miên bà sát bò ran mui đè chia kê mò đọt đồn ta dương ban bằng sò tục á bà ní chị ta đời xa tới miên pa nhà ha tới lơ chị ta những kia hiệp chôm chị ta chờ ơi sát xuống dương lần hai mơ bạt gia cả bạt lo mệt tên vậy tới pin chất cái này nâng tầm móng dương sớm mai sớm mai mới tha ca chuẩn non đam sủng cung đam đại chuẩn non bát sát bèo hiền nâng á kỳ sang song hay thay thay mình đỡ kỳ thơ ấy khá kỳ show cái này na khá bà ní xe sát strong kim đắng đấy bà ọt đặt ba riêng nâng ai mất thẻ từng óc cứ miền ca rì rì nè con ca thọt rụp lên thọt rụp hiệp đầm bay bằng ho tục chia nụ sao rì bà hôm nay trong bát đại diện rì riêng video mới nít cứ miền rom rì rì nè con ca đặt rụp hiệp từng óc trong chưa thẻ tha bông ôn đại ban từng lên thấy ai click nơi chợ lọp hoang na muôi đại bông ôn mình ban chạm có vấn tay rụp hiệp này video nít chúng mình chia chúng chia chia tha bóng ôn và cọt chim miên rom tha nực khơi làng vinh nơi group cam chia bò dương đại phương nam cộng sản bộ rùm tiền chúng phong đá cứ nập về được chúng mơ video ní miên rom tha ô video ní cứ dựng ban đào lên cái này ní hai ban đôi ưu thì họ thạc chúng bay côn chăng và còn miên video cái chúng click ba thạc chúng bay côn làng lừa và sạt ngay nhé hai mùi vinh tiết có bản xoay tục nơi ở nụ sao ri mùi dù mẹ bông ôn đà mình thua bàn tư rư có bông ôn đà chọn từ lý nhưng mưa tục ở hời thả ô miên dây khá chẳng á hay nơi khổng ca thư đồng nào là ơn chẳng có chiếc ảo ca mùi dù mẹ có thêm khuôn tục thả ô là ơn chẳng thở ca ấy khá thở ca đột thở ca thực xuất thở ca hà dòng rõ này tạch tuốt đâm bây dương nghi xuống khổng ca thư đồng nào tư gồm ôi bà dương ọt miên ấy nhằm phía những ọ cầm làng dương mà đo chơi chị ta, chơi lên chơi chị ta một phen. Khả năng này dương ban vừa đầm náo trên pi bờ sa phê bị hia máu dương cho máu dương mà đo là hai tờ
chom san hay tụi dân ban chua đầm na máu dân còn ban châu mà đi nhờ tiệc ổn cây tụi chị ta bà cắt mà đo cái này cứ nơi tiệc chị ta bạn nữ được chom san mà tạm chom chấm bà hay nhà dân từ ní đôi chim mòn bớt nhom đặt mình thuê cái mòn hay mòn phèo mòn vui và lúc đã hơi lại đi cứ giật cắt mà đo cái này như trầy về giúp những nhám bay chung khnhi miền cà rôm lên và sẽ bay mente nó cả nâng về giúp nâng ai rụp hiệp những thọt ở ban chở này những thọt mình tách đây đi còn tại phía bay đi về những hai giờ đo giúp chở đây vậy từ và cục khnhi nâng nền nam mình chơi hôm của hôm nay sẽ bay hay cắt mà đo cái này cứ chụp phật lớn để về để chơi sầm ra chẳng những cục lớn cứ một đo cái nâng bà nghĩa điệp chom có ai điệp chom bây giờ nhanh nháy gì bà có bình tay nơi tam phớ bộ ôn chăm mơ thay ta dương tờ na tiết miền cái này lo na tiết mẹp tầm đa cầm san mới ní bà bà nơi cái này như resort kia nâng là ố sát ai bạc giá cả hay miền phải nông mây chân thư mẹp dưới kia nhớ kia miền phải giá cả lộ bài bài ốc cua bà ngày nâng dương phư đồng nào tư vinh ngày này cứ ngày tì xàm sắp khai tổ la và khai đọp cho nàm phí phó nó phải phí chanh phí resort nông thúc bay nơi khang phê bà hìa dương lọc tư phư đồng nào vẫn to tiết ni lan chắc chắc bạn bóng ôn để ban tư cái này nứng cứ như lan đôi chi lan chờ để chắc chắc từ phở cam bán thằng năng của mô tình tục tăng ở dương mưa cũng đang này mà tô lan này con này chị đâm thì điệp cho mọi miền hiệp tiện tiền play lò thì tục hiệp đại dương cũng rõ bàn thơ nhé ní cứ hà bị bật hello dương tua kia là happy break chung với người giang ad người chơi anh ấy muốn chương trình nào quỳnh top pin bài dương mạnh hai mà vậy nghe rồi mày đấy nó sẽ bài thiệt nặng cái gì chân ấy nè nè phục vụ good morning này cứ tập tiếp này đây cái lan nông bay resort nắng môn tin trên đầm na nhịp chom trên đầm na hay lan krong nắng có quạt đặt một bên nhưng tới rồi đi chập đầm trên đầm na hay trên đầm na miền con lan miền phú lan miền ca chui pi krong ca nghe đây resort kia nắng bạn chui thời giờ ra cho dương trên màu bạn chẳng được nông tin nắng có miền nhạc lan nắng quạt ban bàn sầm ra nắng có chạm bánh treo khá đẹp pi này lưới lan nắng miền cà phê trắng dùng mấy cái bài kia chúng ta được rồi tam đồng năng tu ban pi cái đại chân dài quật và bằng hai pi kia bị rì cục cục kia dùng mấy cái bài khang á bài mỏ mà dùng mình nhẹ để sát hello phát ra cả từ từ để dùng mình này bọc ôn bà video này mình đăng tha bông ôn dương nhẹ để đài lên những ở thằng bàn mờ ot còn bàn tay bật sân cho bàn mờ hái chui share ở chạy khi mờ phong của anh chơi ở nụ sau đi đồ cầm rò muôi và tụ bây giờ dương phơi tầm na từ về bàn cả long phát tư còn bàn tay nụ sau đi muôi ní phơi dương tròn trăm thả dương bàn đài lên nhà na kha chỉ muôi nhà na kha bà phơi ấy kha rom giang mách chia nụ sau đi muôi đồ lò nhiều quá mà khó quá mà. Này cứ bớt sát cọ kê, dương thui đồng na tận đo cả lại bớt sát cọ kê, hay dương hiệp chom tinh nhị văn tinh ấy dương tới và tây tiết bông ôn được ban khơi thành bớt sát cọ kê nước miên rụp hiệp ấy giang mạch đây là bày than được sát phèo hiền nước nơi khang khai phèo hiền miên sát cọ kê đây chẳng chia rụm nhị than chia cả lại vật sa muối đây bớt so túc bị đôn ta dương rộp quan chân nam hơi dương miên mô tất cả hiệp và đây ban cả một chiếc máy hay miên bớt sát chỉ chân bớt tê kha xong bây giờ máy ok mình hiện máy tham ban một liền phong hay nhận được ban một liên số hôm nay mà đo có mình đài làm lâu đây nơi bờ xa tiếng ó nâng
đôi chiêu sạt cầu vót và sạt ấy chỉ đa mà chiêu xe sạt có kê nó có chiêu sạt là bay mũi đè nè khác cứ có xe chiêu vót sạt thả sạt nó có sang cho năm na đòi tròn đạch nai chẳng tới hay chiêu xe có sang làm bay ấy khi xe chiêu vót á bạn chẳng sẽ mẹ bông ôn này chọn đáng là nâng xeo chiều luôn anh có vấn đề nó bị nít dương khoản tại bằng hàng chút nơi tập hiệu rùm này và sát mùi mùi cả phương đồng nào ở chân từ mà không phía cái thư thử ấy nhưng xeo chiều luôn anh hay nhóm giả lanh chân kế cứ đam chơ và đam chơ đại kê ra xa bàn lõ nà vừa ơi mình lúc tất chia bộ rùm tăng cho xịa xịa từ chân từ cháy vừa ơi bà giá cả nâng nông ca đàm xa ní căn tầm mình phiệu rì bằng thêm tiết ai mà nè tụ bây giờ hot tịnh tuyết có một té vì hạ đôi chia dương miên là rom tham miên cầm lăng miên tham polo đời xa tp dương hot tới dương độ thằng ham khang độ thằng ham khang việt vừa ơi suốt bao dương nước biển miên cái thằng na cao bà bản to mà tiếp dương phơi đầm nào mà một lọ một bình hay cắt mà đó nít cứ đo tìm trọng là mồm chẳng ô con chơi đọc bóng ôn bà mình đã sắp tới ngon để bàn cho rùm tù sản án vì tổ mùi nít chìm xét cứ tù sản án mà đo tìm trọng nít xôm ô con hay có xôm complete chui subscribe nơi channel mùi nít xôm chùm điệp lìa.